الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kita masih Bughatul Mushtaq lah. Ini masih mukaddimah gitu lah. ويجوز itu lah. ويجوز أن يكون باعتبار وجودهما في محل واحد أو محلين متقاربين، فيشمل إطلاق الحياة على العلم والزوايا على المزادة. Ini semalam masih majas nang alaqahnya itu mujawarah. من إطلاق الجزء وإرادة الكل، من إطلاق الكل وإرادة الجزء، atau من إطلاق الحال وإرادة المحل، محل إرادة الحال. Nah, itu mujawarah. Nah, karena berdekatan kan kada jauh lah. Juz lawan kul, jari lawan ujung berdekatan lah tuh. Hal, isi lawan tempat kada berjauhan. Nah, itu mujawarah. Nah, lagi ويجوز, dan boleh, bisa masuk dengan memandang alaqah itu iktibar adanya hal dan mahal itu في محل واحد, pada tempat nang satu. Jadi bisa من إطلاق الحال وإرادة المحل atau من إطلاق المحل وإرادة الحال pada misal nang satu. Atau محلين متقاربين, dua tempat yang berdekatan. Di tempat ini من إطلاق الحال وإرادة المحل, di sebelahnya nang dekat من إطلاق المحل وإرادة الحال. Nah, contohnya, فيشمل إطلاق الحياة على العلم, maka masuklah disebutkan kata-kata hayat, hayat itu hidup, على العلم, maksud dikehendaki dengan hayat itu adalah ilmu. Nah, karena ilmu itu, nah, andaknya sifatnya dalam sifat hayat. Barang ai ilmu teh. Apalagi mendengar, melihat. Itu kan sifat nang semua sifat itu menempel kada kawa terpisah dengan hayat. Habis. Nah, atau apa tuh? زوايا على المزادة. Disebutkan zawaya, zawaya ini ya, bila orang menyebut zawaya, maksudnya itu digunakan mazadah. Mazadah itu tempat bekal air. Padahal ngaran mazadah itu umum, rantang tempat bekal kada. Mazadah, maksudnya. Apalagi rantang, toples, termol, termol ya, termos. Nah, termol tuh ternak Mulyani. Mulyani lah. Apa, termos itu kan mazadah, tempat bekal itu namanya, tempat bekal. Nah, cuman digunakan mazadah, disebutkan mazadah, dikhususkan maknanya itu kepada rawayah, tempat air. Asal mana rawayah itu ampih haus, ampih lapar ngapa Ramadan? Ampih lapar. Kanyang. Kalau ampih haus, ngapa bahasa kita? Adalah ampih haus, puas lain. Nah, adalah ampih haus. Nah, kalau bahasa Arab ada rawau ngarannya, rawa, rawa. Nah, lalu orang nang ampih haus itu lah rawayah. Nah, itu disebutkan tempat bekal air. Nah, maknanya rawayah itu mazadah, digunakan untuk makna mazadah, bekal. Padahal rawayah, rawayah itu orang ampih haus. Rawayah orang maampihakan haus bahasa kita. Nah, digunakan untuk mazadah, tempat bekal air lah, bekal air. Nah, coba di situ disebutkan Itu min itlaqil hal wa iradatil mahal kedua-duanya. Disebutkan rawayah. Rawayah nang maampihakan haus ya airnya. Mazadah ya. Habis tu. Nah, iya wadahnya ya kalo. Nah, disebutkan wadahnya. Bukan wadahnya, apa, mazadah bisa dikehendaki rawayah. Adakah ikam jar basangu wadah banyu? Basangu wadah banyu. Gasan nang apa basangu wadah banyu kosong? Amun kada dikehendaki isinya. Nah, adakah haja basangu banyu? Basangu banyu mun kada bawadah kawa lah? Kada kawa jua gini. Nah, itu mahallin mutaqaribain. Terus. Wa tasymalu al-mujawaratu aidan, dan mengandung pulang alaqah mujawarah itu itlaqu ismi as-sabab alal musabbab. Penggunaan digunakan sabab tapi dikehendaki yang disebabkan. Yang disebabkan, atau aksihi sebaliknya, disebutkan musabbab tapi dikehendaki sabab. Umpama nih, ada orang lalakian membawa anak. Anak siapa jar? Anakku jua ai. Lucu, ikam baranakan kah? Hah? Lalakian? Oh, min itlaqil laki wa iradatil bini. Maksudnya min itlaqis sabab. Sabab si laki am maka mau baranakan. Kaya Maryam ha, kada balaki mau baranakan. Kada mau lah. Itu sababiah toh. Ala kaina mujawarah jua maksudnya. Karena antara sabab lawan musabab itu kada jauh. Nah, beda kaya nang lain pada mujawarah itu kaya musyabahah. Itu kan jauh. Orangnya itu kada bejiran, kada berdekatan. Bal tasymalu, bahkan mengandung mujawarah itu itlaqa ismi ahadi diddain. Nah, ini unik kam. Rancak banar kita ini maambung. Mengandung pulang termasuk majas mursal itu. Tadi kan sababiah, ini mengandung itlaqu oleh pengitlakan, penggunaan kosakata nama nang nama itu digunakan ahadid diddain, salah satu dua yang berlawanan. Nah, umpama ya kalo, Hafiz ni kira-kira putih kah hirang kah? Hirang, ya kalo Hafiz lah. Jangan supan, laki-laki, bro. Mun bini-bini, laki-laki, ya kalo, putih. Serudup-serudup dapat ari panas, letoy itu. Jangan takutan. Nah. Ujar urang, "Uma ikam Pis liwar putihnya." Nah, ya kada? Putihnya. Itu majas kada? Majas, alakahnya apa? Mujawarah. Karena antara putih lawan hitam tu berdekatan secara makna, balapintangan ahadud diddain, salah satu dua yang berlawanan. Oh, orangnya kaya tarkol, uma bungasnya ikam jar. Bungasnya putih bersih mencurunung, padahal kaya tarkol. Kaya tarkol tahu lah. Oh, kira tahu jua tarkol malah. Nah, bahasa kita kaya acan betampung. Nah, dekil putihnya jar. Nah, bisa. Tu ahadu diddain alal akhar. Ka qaulika, ada contohnya lah. Ka qaulika, seperti ucapan engkau mengatakan lil juban, bagi orang nang bodoh, nang penakut, jubun. Apa tuh? Asadun. Ya asad, wahai yang pemberani. Kan asad tuh singa, woi singa. Singa tuh biasanya kinayah sindiran untuk orang pemberani. Padahal orangnya penakut. Nah, orang paham otak orang tuh apabila disebut orang itu pemberani, antara dua, bisa penakut atau pemberani banyak bujur. Nah, uma putihnya ikam jar. Uma putihnya ikam. Putih bebanaran kah makna hakikat atau makna majazi? Makna majazi, bahasa lalawanan putih, girang. Nah, lah. Wahai ikam jar, pemberaninya. Dilihat orangnya pina kuncut. Nah, itu mulaim, qarinah nang memalingkan makna asli kepada makna majazi. Apa lagi? Nah, lihat, fa inna diddain al-mutajawiran, karena dua makna yang berlawanan itu mutajawirani, bermujawarahan, berjiran. Kada jauh, karena nang terbesit di otak manusia itu apabila disebutkan dua sesuatu yang berlawanan, disebutkan salah satunya, pasti ingat kepada salah satunya yang lain. Putih, apa timbul? Hirang. Nah, sugih, apa timbul? Kaya. Karena kada, jangan jadi bangga orang putih, kada akan ada putih kalau kada ada yang hirang. Nah, ikam. Ikam ni putih itu lantaran aku pang hirang, lalu ikam terlihat putih. Dintu bisa, ya kan? Nah, akur, Bas? Akur hirang ini. Nah, biar hirang bis lah, tapi manis, bih. Nah, taguh. Ya lah. Yang putih bini ikam. Kana angin sedikit, pahin, omak sadismaan. Nah, garing lah. Ini hirang, lamak, bulat, taguh urangnya. Kada apa-apa. Ah, taguh kada apa-apa. Itu nilai plusnya. Nah, ya kalo, di mana? Fa inna diddain, dua sesuatu yang berlawanan itu, gini, mutajawirani fil khayal, berdekatan fil khayal, pada imajinasi. Ya kan? Setiap ikam sebut dua sesuatu yang berlawanan itu, pasti ikam berimajinasi di otak ikam, khayal ikam muncul. Ngapa? Putih, hitam. Nah, ya kalo. Sugih, ada tuh terbesit di imajinasi ikam orang miskin. Baik, si anu jua baik banar, terlintas di khayaliyah kita, buruk, ada lawanannya. Nah, itu berdekatan tuh fil khayal dalam imajinasi kita. Makanya disebut alaqahnya mujawarah. Nah, terus. Li'anna didda, karena yang berlawanan itu aqrabu khuturan bil bal, lebih cepat terlintas di dalam hati, ya kan? Disebut putih, nang lebih cepat terlintas dalam hati, berimajinasi apa? Khayalan kita hitam, sugih, miskin. Nah, disebut panas, apa lawanannya? Pasti itu dingin, hot and cold. Jadi semalam di Hotel Asgan Surabaya ada orang lucu ya kan. Ah, subuh ikam lupa belakang. Aku tuh ti jar. Mandi membuka apa, sawar, buka sawar. Langsung bekukus kepala kok, tatutui banyu nang kawa bakuhup mi jadinya. Bekukus gini ai, lupa belakangnya di mana sih kamu. Mandingini kada bisa ya, kaya apa? Nah, karena itu dingin, panas, pasti kan terbesit di hati ikam itu aqrabu khuturan bil bal, yaitu adalah panas dan dingin. Nah, paham ya lah? Nah, itu alaqahnya apa? Mujawarah jua gini, ahadud diddain mutaqaribain. Terus, apa lagi? Inda dzikri. Wa ba'duhum, nah, sebagian ulama lagi yaj'alu alaqatad diddad. Nah, tadi kan alaqahnya mujawarah, tapi sebagian ulama usuliyin, mereka itu yaj'alu, menjadikan alaqatad diddad, alaqah nang berlawanan ngini, itu dakhilatun fil mutasyabihah, masuk kepada alaqah musyabahah, mutasyabihah. Musyabahah, alaqah musyabahah. Nah, berarti ngapa ngarannya? Isti'arah sudah masuk. Kada majas mursal lagi, tapi majas isti'arah. Nah, masuk ke sana sudah. Nah. Nah, ini wa ba'duhum. Kalau di atas tadi sebelum ba'duhum, alaqahnya tentunya mujawarah, berdekatan, aqrabu bil bal. Nah, dasar bujur lah melihat orang nang putih. Ui, ikam, melihat warna hirang. Ui, ikam putihnya, jar. Nah. Lalu di mana musyabahahnya? Bitanzilid diddad manzilatat tanasub, dengan menempatkan dua yang berlawanan tadi di tempat yang munasabah, yang cocok. Karena bila orang tuh hirang disebut biru. Nah, ini alahan pada hirang lagi biru. Main ikam birunya ikam di awak. Kira awak hirang beskincare. Bukannya putih, biru nang didapat. Kayak terong. Nah. Nah, itu ngapa ngarannya? Ngapa tuh gini ngarannya? Tahakkuman, ya Allah. Tahakkuman, menyender, sindiran. Wah, ikam jar baik rupanya ikam, padahal apa? Burik orangnya, bukan baik, burik orangnya. Nah, tahakkuman, menyender. Wastihzaan, maulu-ulu, mengejek, mahulut-hulut. Apalagi atau Wa mutayabatan, bisa mutayabah, membaikkan pander. Ini sebaliknya, orangnya hirang, orangnya hirang, sambat orangnya burik, buruk, oh, nang baik rupa ya. Nah, itu mutayabah, supaya orang nang mandangar nang ampun diri itu rasa apa? Rasa ya kada tersinggung lah. Nah, tapi bagi orang nang lain mendangar, oh, itu hulut-hulut nitu jarnya. Nah, orangnya baca kitab aja taundur tamara, dikiau al-alimul allamah. Wah, itu ngapa? Bagi ampun diri, oh, perasa inya tatayub, membaikkan supaya nyaman. Atau istimlahan, supaya kata-kata itu mudah diterima, supaya masin bahasa kita. Tuh apa tuh begini? Ya, istimlahan, milih manis, kata-kata manis, masin, mau nyaman diterima. Nah, tapi bagi orang nang melihat kalah mendangar, wah, istihzaan. Paham? Itu majas jua itulah. Terus, wa minal alaqat, lagi termasuk alaqah allati ta'tabaru katsiran, termasuk alaqah-alaqah yang menghasilkan diiktibar nang banyak, alaqatu ta'alluq istilqaqi, istihqaqi, apa tuh? Istiqaqi. Ta'alluq mustaq dan mustaq minhunya. Iya, nih jar urang min itlaqil masdar wa ismil maf'ul gini ya. Nah, ya di sini termasuk majas jua di situ. Contohnya nah, ka itlaqil masdar ala ismil maf'ul, disebutkan itlaq tuh digunakan katanya masdar, tapi ala wa iradah dikehendaki ismil maf'ul, isim maf'ul. Man. Tafakkaru fi apa? Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi ngapanya? Tafakkaru fi ngapa? Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fil khaliq. Pikirkan, khalqun tu masdar, maknanya makhluk. Ai tafakkaru fi khalqillah, ai fi makhlukillah, pada makhluk Allah. Nah, itu masdar, tapi dikehendaki isim maf'ul. Maksudnya pikirakan makhluk Allah, bukan suruh makhluk Allah. Atau sebaliknya lagi, min itlaqi, nih, nih, nih. Ka itlaqil masdar, disebutkan masdar tapi ala ismil fa'il, dikit isim fa'il, dikehendakinya isim fa'il. Contohnya rajulun adlun. Adlun masdar, iya kan? Saumun, saumun masdar. Boleh jadi naat. Nang ngaran jadi naat mesti harus wasaf, isim fa'il atau isim maf'ul. Masdar tu adlun, masdar lah. Saumun, masdar. Kada boleh jadi naat. Oh, itu takwil. Bujur masdar tekstual atau lafaznya, tapi dikehendaki di situ isim fa'ilnya. Rajulun adilun, rajulun shaimun. Sah kada? Sah, min itlaqil masdar wa iradati ismil fa'il. Terus. Ya, ya, ai adilun wa shaimun. Wa aksihi, atau kebalikannya, itlaqil ismil fa'il wa iradatil masdar, bisa. Mana nahwu qum qa'iman. Qum qa'iman. Waskut sakitan. Maksudnya qum qiyaman waskut sukutan. Nah, disebutkan isim fa'il tapi dikehendaki masdar. Atau lagi wa ka itlaqil masdar ala ismil maf'ul, digunakan masdar tapi dikehendaki isim maf'ul. Ya, nang kaya tafakkaru fi khalqillah, ai fil makhluqatillah. Au aksihi, atau kebalikannya, min itlaqi ismil maf'ul, disebutkan isim maf'ul tapi wa iradatil masdar, dikehendaki masdar. Bes. Fal awal, nang pertama, misalnya mana itlaqil masdar, disebutkan masdar tapi dikehendaki ismil maf'ul. Hadza khalqullah, ai hadza makhluqullah. Ini makhluk Allah. Kan makhluk isim maf'ul. Disebutkan khalqun masdar, tapi dikehendaki di situ adalah isim maf'ul. Wasani, nang kedua, kebalikannya, disebutkan isim maf'ul tapi dikehendaki masdar. Nah, qouli ta'ala, wa bi ayyikumul muftun. Muftun isim maf'ul kada? Isim maf'ul. Tapi isim dikehendaki, disebutkan isim maf'ul tapi dikehendaki isim masdar. Mana? Wa bi ayyikumul muftun. Siapa jua di antara kalian al-muftun ay al-fitnah, nang mengalami kegilaan. Muftun tu maknanya majnun, ay junun. Lah, gila siapa jua? Nah. Terus. Karena ala ihtimal an takunal ba asliyah, kalau disebutkan ba nang bi ayyikum tu asli ba-nya, maka di situ terjadi majaz. Berarti isim maf'ul tu dikehendaki adalah masdar. Tapi wa amma ihtimali anna zaidah, kalau ba-nya kita katakan ba zaidah, lalu ayyukumul muftun. Ayyukumul muftun, berarti fayakun ismu maf'ul ala haqiqati. Berarti isim maf'ul itu dia makna hakikat, bukan makna masdar. Kadada terjadi di situ majaz. Kadada min itlaq, min itlaq, min itlaq, min itlaq tu kadada. Min itlaq wa iradah kadada. Paham kah? Paham ya? Wal haq anna muhawalati idkhali ma'dhamil alaqat fil mujawarah takallufun, wa qad adda ba'duhum 25. Nah, di sini nang benarnya, nang haknya, bahwa muhawalah memalingkan idkhal, memasukkan kategori-kategori besar alaqah-alaqah itu dikategorikan sebagai alaqah mujawarah, takallufun, dipaksakan. Dipaksakan gini. Makanya kita harus ke dalam alaqahnya mujawarah. Nah, dipaksakan. Wa qad addaha, sungguh membilangkan itu mujawarah, ba'duhum, sebagian ulama, 25, isinya 25 macam alaqah. Bes. Wal asah annahu yushtaratu ismul alaqah fi nau'il majaz, falaysa majaz fi nau'in kasabil musab idza illa idza sami'a. Seterusnya, wallahu a'lam bishawab. Wal asah. Alina.